Сыктывкарын чолӧмалісны Коми-Перым кытшысь воӧм гӧсьтъясӧс. Делегация лыдын власьт войтыр да Коми-Перым гижысьяс, кывбуралысьяс, драматургъяс. Уджтассӧ нуӧдісны Коми-Перым кытшлы 92 во да Пермса нималана гижысь Василий Васильевич Климовлы 90 арӧс тырӧмкӧд йитӧдын. Буретш сылӧн чужан лунас вокъяс волісны республикаса войтырлӧн ёртасян керкаӧ. Сэні нимӧдісны «Войвыв кодзув» журналлӧн мӧд номер, кодӧс сиисны Коми-Перым гижысьяслӧн творчестволы. Сэтшӧм событиеыс Коми Республикаас и Пермскӧй краяс первуысь, ме думайта, что сійӧн это историческӧй событие, ӧддьӧн тӧдчана событие. Татчӧ локтісӧ вит гижысь, мукӧдыс ӧддьӧн не тӧдчана, мукӧдыс ещӧ, можно шуны, пондӧтчисьӧн, но быдӧнныслӧн уже эм аслас кутшӧмкӧ почерк, и ме думайта, что коми лыддьӧтысьыслы миян писательӧс, миян гижысьӧс лоасӧ кутшӧмкӧ ассямаӧсь, ме думайта, мыйӧнкӧ особеннӧйӧсь. Может, темаэзӧн, может, стильӧн кутшӧмӧнкӧ. И ме думайта, что коми читательыслы эта журналыс, эта номерыс лоас интереснӧйӧн. Таӧдз Коми-Перым гижысьяс торъя петасӧн Комиын эз йӧзӧдчывлыны. Мӧвпыс дасьтыны татшӧм петас чужис колян вося ноябрын, кор миян том гижысьяс ветлісны Перым муӧ семинарӧн. Ышӧдысьнас вӧліны Коми Республикаса гижысьяслӧн котырӧн веськӧдлысь Елена Козлова да Коми йӧзӧдчан керкаын сэкся веськӧдлысь, ӧні национальнӧй политика министрӧс вежысь Вячеслав Попов. Сійӧ висьталіс аттьӧалана кывъяс журнал дасьтысьяслы да козьналіс небӧгъяс гӧсьтъяслы. Миян татшӧм петас, этнокультурнӧй календарь Коми Республикаын, мед ті тӧдінныд, мый миян вӧчсьӧ, мыйӧн ми уджалам, и медым ті видзӧдлінныд и шуинныд: давай татчӧ ми волам. Тайӧ тор вылас, и кыдзи гӧсть, кыдзи официальнӧй делегация. Когда у нас разговор пошёл о семинаре, и я вышла на Елену Васильевну, она сразу согласилась приехать к нам. Приехать к нам и принять активное участие в этом семинаре. Она не просто услышала, она услышала меня душой и сердцем. Она услышала, и она поняла и приняла наши проблемы. «Войвыв кодзув» журналлӧн тайӧ петас отсӧгӧн ми вермам тӧдмасьны огӧ сӧмын Коми-Перым классикъяслӧн творчествоӧн, но и том поэт-писательяслӧн гижӧдъясӧн. Медым видзны перымсаяслысь висьталан ног, журналӧ пыртісны содтӧд шыпасъяс. Ола ме Кӧчпӧсадын, Кочевскӧй районын, Коми-Пермяцкӧй округас, уджала культура керкуын. Гижа невна кывбуррез, невна проза гижа и челядь понда невна гижа. Кытӧн вӧррезын чуклясьӧны туёккез, кытӧн видззез вылын быдмӧ сук турун, кытчӧ кортӧг быд пораӧн верман локны, а вот бӧр, кӧть колӧ ӧддьӧн, он бы мун. И Россияын сэтшӧм пельӧссэз уна, ассьым неыджыд деревня да посад. Татысь томӧн ми кытчӧкӧ сьӧбӧ мунам, сьӧбӧ муыс мыйысь кошшӧм город, сад. Но кыдз тулысын сеткаыс сьылӧ-дзульзьӧ, кыдз руалӧ сӧстӧм руӧн рамтӧ лок, кыдз козьналӧ видз, вежӧрӧма бура дзульсӧ разь вунӧдін, и неужто бӧр он лок? Медбӧръя кадас вот пондӧтчи гижны. Ме унажыксӧ занимайтчи переводческӧй уджӧн. Но талун мӧда баитны ыджыд аттьӧ висьтавны нылӧ, кин сетіс меным вӧвны вот эстӧн тіянкӧд, тіян водзын и баитны тіянкӧд просто комиӧн. Коми отирыс уна: язьвинскӧй комиӧс, зюздинскӧй комиӧс, зырянскӧй комиӧс, пермяцкӧй комиӧс, но ми быдӧн комиӧс. И ме бӧра жӧ вот вуджӧді Иван Куратовлысь «Менам муза». Ассьым муза ог ме вузав. Базар вылӧ виршезӧн ог петӧ, небисезлы босьтны огӧ сетӧ. Гусьӧникӧн сьывлам кыкӧн. Учӧт фальш кӧть ас коласын петас, кин нӧ сійӧ фальшлы нимсӧ сетас? Ас коласын ми сералам сійӧ, и тетрадьыс дырысь югыдджыка бисӧ, ӧзтамӧ каминас. Чожа ми петкӧдам йӧзыс одзӧ, киӧ чожа босьтам ыджыд тема, мед поэма мыччалас ханжасӧ, кӧда пасьтасьӧма кузь пасьӧ. Паразитӧс кӧда пуксьӧ вылӧ, отир вирсӧ юӧ, и бур йӧзсӧ, кӧдна ӧні овтӧньяс кымӧны и тшыгъялӧны, и быд шудсӧ кулӧм бӧрсянь виччысьӧны. Ог ме муза, ассьым муза. Аттьӧ. Рытывбыд Ёртасян керкаын кыліс коми да коми-перым сёрни, юргисны сьыланкывъяс. Чукӧртчысьясӧс гажӧдісны Выльгортысь мужики. Да Зеленечысь «Шонді югӧр» сьылан котыръяс. Гаж дырйи кыпыда чолӧмалісны и Коми-Перым национально-культурнӧй автономиялысь «Иньва» котыр. Кай пӧлӧс кылӧ некор дзурзьӧ, пӧлӧнясьӧны вежгора дзуллез, дзик гыасьӧ туок веж сӧчӧн, кутшӧм лӧнь. И сьӧлӧм вылын гаж, быттьӧ кыла, кыдз быдмӧ туруныс, чик кылясьӧ зелёнӧй вунӧн, шогмӧ тшак и гӧгӧр кышнӧ каш. Мунӧ Москва миян миянлы сьӧкыд, кытшӧ нӧ медыджыд ю. Сьӧлӧм вӧрзьӧтӧмӧн юан видзӧтам, аддза, кыдз лэдзмыся ру. Вензьӧдчам юсьӧс пукалӧны ваын, ёна паськӧдлӧны гор. Оз лӧсьӧдасӧ ойвывся крайын, сідзжӧ оз лу шоныд гор. Буретш найӧ Сыктывкарын нимӧдӧны да сӧвмӧдӧны коми-перым культура да традицияяс. Комиын олысь коми-перымсаяс, автономияӧн водзмӧстчысьяс тшӧкыда паныдасьлӧны, нуӧдӧны быд сикас уджтасъяс, рытпукъяс, паныдасьлӧмъяс. Нӧшта колӧ пасйыны, мый таво чужан кыв лункӧд йитӧдын Сыктывкарын коми-перымсаяс медводдзаысь гижисны чужан кыв вылын диктант. Меным ӧддьӧн гленитчис мероприятиеыс тайӧ, ӧддьӧн гленитчис. Меным ӧддьӧн гленитчис отирыслӧн чужӧммес, нія сэтшӧм добрӧйӧсь быдӧнныслӧн, синнэс ӧзйӧмӧсь, дӧслӧн гаж синын. Коми-пермяккес и коми-зырянас ми жӧ соя вона. Олам дружнӧя. Ми уже пыртчимӧ ни, ми уже вурсимӧ ни сэтчӧ. Ӧтик муын олам. Ме вылӧ видзӧта, чужӧмыд дон ӧзйӧ, кыдзи шапка жӧ. Некыт и некор оз вись, коккӧ ён, топӧтӧ, кынӧмӧ кыз. Только век кынӧмӧ сёйӧ, выйӧ сёйӧ. Аппетит бур. Пермячкаяслӧн век сідз. Костюмӧ менам, видзӧдӧ жӧ, кутшӧм басӧк. Да кутшӧм чорыд дӧра кыйӧм, да эд печатайтӧм. А это вот настоящая коми-пермяцкая йӧрнӧс. То. Это миян оберегсӧ видзӧ, это же оберегсӧ видзӧ. Талунъя уджтасыс висьталӧ сы йылысь, мый перымса кыв, культура, литература ловъяӧсь да кутасны на водзӧ дыр овны. Падмӧдӧ сӧмын сійӧ, мый абу перым гижысьяслысь небӧг лэдзӧм могысь издательство. Но кыдз шуліс Елена Коньшина, сійӧс восьтӧм йылысь мӧвпалӧны жӧ. Чайтсьӧ, мый лоас. Чулӧтӧмыс и лӧсьӧдчӧмыс ӧддьӧн пыдын, паськыта, сьӧлӧмсянь и ловсянь керӧма. Бур, что нія кыдз бы миянӧс кылӧны, ловнаныс кылӧны. Петан микрофон дынӧ и тӧдан ни, что баитан воннэскӧд, сойяэскӧд, вот ӧддьӧн гленитчӧ. И ӧддьӧн ыджыд аттьӧ, что этшӧм панталӧм, этшӧм шоныта панталӧм. Медводз тӧждӧтӧ менӧ кыдз юралысьӧс, литературнӧй гижиссезлӧн юралысьӧс, что пантасьӧммес татысь гижиссезкӧд мед вӧлісӧ и одзлань, мӧдік темаэз вылӧ, и семинаррез, и фестиваллез мед вӧлісӧ и татӧн, и миян дынын, мед нія миянӧс йитісӧ. Талунъя кодь уджтасъясыс коланаӧсь, сы вӧсна мый найӧ вынсьӧдӧны рӧдвуж войтыр костын йитӧд, кыпӧдӧны, сӧвмӧдӧны оз сӧмын чужан кыв, культура да литература дорӧ муслун, пыдди пуктӧм, но и мукӧд кывъяс велӧдны окотитӧм.